Sirimang-rimangion di minggu nasomal na pasapulusiahon tahun B. Pajahaw parjolo sian sada raja-raja biddu sapulusia ayat 4 saha tualu. Pajahaw paduahon surat Apostel Paulus tuhala Efesus biddu 4 ayat 30 saha tu biddu 5 ayat 2. Barita nauli sia Johannes biddu onom ayat 40 sada saha tu 50 sada. Ahado ipolana pajahaw parjolo sian sada raja-raja mangodoson maul ni sahala nagabe suruan ni debata gano tikido mangadopi ngolu na maol rura doho aka abad-abad Elia sahala suruan ni debata tong masai mangadopi ngolu na borat di perdalananna alai totong do didongani debata ibana di pasiko debatado nariko di perngoluanna marhite-hite suruh-suruan ni debata di pasiko debatado nariko di jolmai marhite naso panagaman ni hita jolma. Apostel Paulus marhite sosona tuhala Efesus madok holong na pinasaha ni debata marhite Kristus ikom magawe ojahan tu saluhu jolma lahu patuduhon holongna tuak kadonganna. Totong do Kristus maka holongi kita jala totong do Kristus manesa akadosata hitape jolma ikot totong do rade majakon akadongan namangulahon hasalan tu hita jala ikot totong do hita rade majalo jala baka holongi aka dongata jolma. Barita nauli di hari minggu nasomal na pasapulusiahon tahun beon patariason songo dia do debata na mangalehon hanguluan tuaka jolma na mawas male marhite Yesus Kristus sendiri dihasi hole debata do asa totong jolmai mangulu alani ditongos debatado anakna Yesus Kristus gabe roti hangoluan namanotong nasora marhaujungan Yesus Kristus do roti namanotong jalan naptotong mabuan hangoluan dang mura mangatusi haulion di parngoluanon hitape olodo say marungutungut mangadopi akan namaol namasa di tonga-tonga ni parnguluatta jok do pamerintah maradok pun akan masa dingoluan holan namarumang haportibion sabding dan sahat kita mengatusi ahado sakani debata Yesus songon roti hangoluan natinongos ni debata songot kadani holongna totong do mangarahon hita tu debata ama nagok holongi debata na totong mangalehon hanguluan marhiti Yesus Kristus alani molo naing porsea tu Yesus jala iko porsea do tu debata ama deleho debata ama do hanguluan tu jolma marhite-hite anakonna Yesus Kristus sadai pola na boy sida mangrimangion di minggu nasomal nasa pasak polisi akonon ima dihirim debatado asarade hita jolma maka holongi donganna totong do diholongi debata hita jolma marhite Yesus Kristus nagabe roti hanguluan tung masai diholongi debatado hita jolma saha tu nama notong Yesus sadiri pe totong do maka holongi hita dakya dipasobu debata hita mangulu di bagasan hasusaan dipadiri debatado akka suruh-suruanna laho mangalehon hangulu tu hita dipadiri debatado suruh-suruan laho mangalehon roti hanguluan tu sedia jala dipadiri debatado Yesus laho mangalehon dirina sadiri nagabe roti hanguluan jala namanotong tu hita jolma tung masai dihirim debatado siak kita jolma asa taha holongi dongata jolma sadat tadani narade maka holongi dongata ima
rade mangalehot tiki, rade mangalehot pamikirion, rade mangurupiak ka nama was male, jada rade manesa dosa niak kadongan namar dosa humokopeta. Hitape totong do disesa debata aka dosata marhite haroroni anak ni Yesus Kristus, hama mate ni Yesus Kristus di haupinor silang ima tadda ni haradeon ni debata nama nesa dosa niak kahita jolma perdosa. Songo dia hita jolma maka holongi akadongarta ima marhite na mangalehon roti hanguluan, ima songo si panganon hanguluan tuah kadongan jalan nama uas male natung makari koton pangurupiota rumang ni maka holongi nah hinirim ni Yesus ya kita ima mangalehon pangurupion tuah kajolma na hagugutan na soadong mangalehon pangurupion tunasida maka holongi dongan nah hinirim ni debata ima manugu-nugu akadongan nagale sah tu dolo hanguluan tu dolo horep haluaun doho tu dolo Golgota hanguluan nih sayang dia ma hita nah totong dia holongi debata lambuka rohatta maka holongnya kadongan nah hagugutan manaripahon tu halas ni roha na mangulu Tuhan ma nama masuk-masuk. Amin.